Hanes Iolo Morgannwg. Ganed Edward Williams ym Mhentref Pennon, Bro Morgannwg yn y flwyddyn 1747. Ond erbyn hyn, mae pawb yn ei adnabod fel ei rap name. Enw barddol, Iolo Morgannwg. Ei fod o wedi hyfforddi fel saer maen, mae Iolo yn cael ei gofio'n well heddiw yn ein Cymru fodern ni fel bardd, hunaniaethydd, casglwr a ffigiwr llenyddol. Mae'r un ola'n yn swnio'n cool dydi. Mwy am hynny wedyn. Pan yn ddyn ifanc ym Mro Morgannwg, datblygodd Iolo ddiddordeb mewn barddoni a chasglu llawysgrifau. A phan symudodd o i Lundain i'r Big City Lights yn 1773, doedd o fawr o dro cyn iddo ymuno â Chymdeithas y Gwyneddigion. Be ydi Cymdeithas y Gwyneddigion, dwi'n eich clywed chi'n gofyn? Wel, os allwch chi fod yn amyneddgar am un eiliad fach o'ch bywydau, mi ddedaeth chi. Roedd Cymdeithas y Gwyneddigion yn gymdeithas yn Llundain oedd yn ffordd i Gymru Llundain hel at ei gilydd i fwynhau cymdeithasu, canu a chelfyddyd eraill o bob math. Falle bod ambell sinig yn eich blith yn meddwl bod hyn i gyd yn swnio fel esgus am feddwi yn enw celfyddyd, fel astudio am radd Gymraeg yn Aberystwyth, ac mi ydych chi'n iawn. Man cyfarfod y gymdeithas oedd tafarn y Bull's Head, ac i fod yn deg ma'n swnio'n dipyn o laff. Yn ogystal â meddwi a chanu, mi oedd y Gwyneddigion yn cynnal eisteddfodau, yn cyhoeddi casgliadau pwysig o farddoniaeth Gymraeg, ac hefyd yn ariannu mentrau cyffroes fel ymchwil John Evans i hen lwyth brodorol oedd yn siarad Cymraeg yng Ngogledd America. Am fwy o wybodaeth am hyn, weler ffilm American Interior gan Gruff Rhys a Dwl Goch. Felly dyna flas i chi o gwmni a gweithgareddau Iolo tra'n Llundain. Ond yn ôl i Gymru y daeth o, ychydig o flynyddoedd wedyn, a phriodi. Ac, yn ystod y cyfnod yma, yn ôl pob sôn, y dechreuodd o ar ei waith o ffigio llenyddol. Ffigio llenyddol. Cyhoeddodd Iolo gyfrol o farddoniaeth hynafol Gymraeg gan honni ei fod wedi darganfod swp y gerddi newydd gan Dafydd ap Gwilym, cerddi na wyddai yr un ysgolhaig arall am ei bodolaeth cyn hynny. What a find! Ond, flynyddoedd yn ddiweddarach, wedi marwolaeth Iolo, profwyd fod rhain i gyd yn ffug, wedi ei hysgrifennu gan Iolo bach ddrwg ei hun. Am garictor! Yn dilyn ei lwyddiant yn darganfod a chyhoeddi cerddi newydd gan Dafydd ap G-Dog, dwi'n defnyddio dyfynodau yn fama gyda llaw, aeth Iolo yn ei ôl i Lundain a chreu ei piece de resistance, sef Gorsedd y Beirdd Ynys Prydain. Ie wir, Iolo wnaeth ffeindio, dyfynodau eto, yr hen lawysgrifau oedd yn disgrifio defod dderwyddol hynafol oedd yn deillio o oes y Celtiaid Paganaidd. Cynhaliodd Iolo seremoni gyntaf Gorsedd y Beirdd yn Primrose Hill, Llundain yn 1792, ac erbyn 1819 roedd yr orsedd wedi ei chysylltu'n swyddogol ar Eisteddfod. A dyna lunio rhan fawr a phwysig iawn o'r Eisteddfod Genedlaethol yr ydym ni yn ei adnabod heddiw. Ac wrth gwrs fel lot o ddarganfyddiadau Iolo, roedd ei gyd yn glwyddau. Wedi'i ffigio gan Iolo ei hun. Ond y clwyddau a'r twyll, yn fuan iawn roedd Gorsedd y Beirdd yn uchel ei pharch yng Nghymru a thu hwnt. Roedd y Cymru yn falch o gael sefydliad oedd yn parchu, anrhydeddu a chanu clod yr iaith Gymraeg a'i chelfyddyd a'i phobl. Bu farw Iolo yn 1826. Cyn diwedd ei oes bu'n rhedeg siop yn y Bontfaen. Fe roedd yn arwain ei ymgyrch yn erbyn caeth wasanaeth drwy wrthod gwerthu unrhyw nwyddau oedd wedi dod o blanhigfeydd oedd yn defnyddio caeth wision. Erbyn y bedwaredd ar 15fed ganrif, roedd academyddion fel John Morris Jones wedi datgan i'r byd a'r betws fod Iolo wedi ffigio cannoedd o ddogfennau a darganfyddiadau bwysig. Dywedodd John Morris Jones y byddai'n cymryd canrifoedd i olchi hoel bysydd bydron Iolo o'n hanes a'n llenyddiaeth. A mae'n ddigon hawdd deall pam y buasau ysgolheigion yn flin efo Iolo, wrth gwrs. Ond mae'n rhaid dangos ychydig o edmygedd hefyd. Wedi'r cyfan, fe wnaeth o dwyllo rhai o ysgolheigion pennaf ei oes gyda'i weithiau ffug. Ond hefyd, mae'r osedd yn gymaint o hwyl dydy, yr holl wisgoedd gwirion na. Roedd rhaid i'r traddodiad gychwyn yn rhywle yn doedd. Boed hynny mewn pub yn Llundain yn 1792, neu mewn fforest hudol a hynafol yn nymder Prydain y Celtiaid a'r Derwyddon. Ar ddiwedd y dydd mae pob dim yn hanes, ac mae'r hen Iolo Morgannwg yn benod fach digon difyr o hanes Cymru. Cerwch i chwilota am fwy o'i hanes. A Duws, dwi'n siŵr na fyddai'r hen ddyn ei hun yn meindio llawer os fesach chi'n ychwanegu ychydig o ffuglen i'w stori o chwaith.